batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aiyóre ekká onoráre sóbi di diba to onorá sinon. Tummong ne Tummong zaber hoódde ítare Mogor dhikká namiya. Ibá ítar ma. Faát tuli táke dó. To zai hók, ítare ekkán bicóy beggúnor amolot aníbolla hoóidde muloto ítar dara abaró notún fetna toiri ór. To íte bibinno WhatsApp or group ot fetna fesad toiri gorér. Ekkán zinis mone goríban de, fosad toirikari munafek. Fosad toirikari munafek. Munafek honodin zuddót no za. Munafek honodin zihadot no za. Kiyá munafek mootore beci dóra. Ar zará dindar, forhezgar, muttaki, ítara nizor dec faibolla lorái goríbo, jihad goríbo. Jihad foroz óiye de, Rohingya zatir uore tóile jihad foroz óigiyoi. Tóile ítara jihadot zaibo. Tóile kintu munafek no zaibo. Kiyá hoile munafek mootore beci dóra. Ar dindar, forhezgar, muttaki ítara zane de jihadot zai moot óile íba cóhidi moot, hono isab nikac sára íba jonnotot zaibo. Yíanolla ítara moot hoóde yíanore kissú monot no goré. Hone? Mujahid ókkole, dindar, forhezgar, muttaki zará dec foinna. Tóile Rohingya zatir bútore zará nizor decóre sar, ítara mootore no dóra. E Tummong, Tummong hoi nam raikké de itiya, Umong zaber, Umong, Umong, Mogiri. Ó Mog en hoódde, Umong mane ó Mog, ó Mog zaber. Ibá. Tóile ite óilde Mog bagir originally dalal. Ítare onoráttu ziyót faiyót adá foróinna gorá foribó córiyoré. Kiyá hoilé, ite abaró kemfot mazé fosad toiri goríbolla saádde. Ite honó zibonot kemfot no za. Ite honó Rohingya zatir honó bála ham goijjé de óile sabut proman nái. Tóile zará Rohingya zatir fokké bála ham gorér, bála bála nomainda ókkol boiyér, dec bidec ókkol boiyér, cúdumatro Rohingya ókkolor mosola gán hól óibolla, Rohingya ókkole right hók faiyóre nizor decót firi zaibolla zará cesta gorér, fikir gorér, Cuzauddinor moto bekti sóho aró Cuzauddinor moto zará zará nizor decór, nizor zatillá, nizor koumollá, nizor otonollá cinta bábna gorér, ei somosto manúicollá sob somoi somosto Rohingyattu dua gorá foribó. Kiyá? Onoráttu cesta goróinna hom dewa. Zoto beci onoráttu cesta goróinna, fikir goróinna baribó, eto beci onorár mosola taratari hól óibo. Etollá zará fetna goré, ze hodúne nizor decót zaibo óile haz gorér, ítarar fisé kusa marer, fetna gorér, ítarar biruddé hotá hoór, ítararé galali gorér, yían esposto buzí lowa foribó de Mog bagir dalal, Arkan Armir dalal. Noóile íte nizor zatir biruddé ba nizor zatillá haz gorér de ítarar bifokké hotá keéne hoór? Tóile ítar sóorito yían. Mog bagi ókkole ítare beton dedde, Umong zaber hoódde ítare kiyólla? Hoódde zará Rohingya ókkolor fokké dec bidecót hotá hoibó, tui ítarar biruddé hotá tulibi. Tui ítarar biruddé hotá hobi. Ítararé galigalas goríbi. Ítararé sob somoi hénosto goríbi. Ítararé niso banabi. Gurufe gurufe ítarar biruddé hotá hoiyóre guruf gorom gorí félabi, WhatsApp or guruf. Rohingya zatir bútore ítarar bodnam toiri gorái dibi. Iín kintu ítare fonná iín forái, kelas ibá gorái, tarfore macík uggúa beton dóri ítare Bangladecót raikké diya. Toi íte hotokkón faát tuli táke, hotokkón Sidang táke, hotokkón Dhaha táke, ítar honó nirdicto thíkana nái, nirdicto honó ofis nái. Íte honó siyara dahái honíkkáre hotá hoóde noó. Rohingya ókkolottu bout bála bála activities fuain asé, bout bála bála cíkkito fuain asé, macállah. Ítara WhatsApp ot ai hotá hoó, YouTube ot ai siyara dahái hotá hoó, Rohingya ókkolor education loi, cíkka loi, education loi hotá hoóde bout bekti ókkol onorá lok faiyón. Hoçé? Bibinno YouTube or mazé. Deikkón ítara Rohingya zatir cíkka loi, Rohingya zatir nizor Rohingya horof loi, Rohingya zoban loi, Rohingya cíkka loi hotá hoór, Rohingya generation loi hotá hoór. Ar hodún asé Rohingyar bicói loi, nizor decót zaibo óile nanan loila gan banar, Gan, ontoto gan diyóre maincóre, gan fúnaiyóle monnánor mazé bóraiyóre nizor decór ikká loi zaigói. En hoiyóre hodúne cesta gorér. Ze zebábe gorér eriya, hoóde Ruhul Khan gura fua uggúa gan uggúa no gailó niya. Toi ítar gan íba to beggúne fúinne. To fúinne de ítarattú ekká nizor decólla fet no furenné. Tóile íte ekkán bála ham goijjé mone goró. Duniyabi. Ebabe zara Rohingyar fokké ham gorér, Rohingyar fokké zodi kiyá 1% ham goillé dó, íbare bout uore tuliyóre muhabbot gora foribó. To íte Suzauddinor biruddé hotá tuille, Suzauddinor moto aró zara zara Rohingyar fokké ham gorér, ítarar biruddé íte nanan fetna toiri goijjé. E Zaber hoódde diya. Umong Zaber. Umong mani ó Mog Zaber hoódde. Toi Mog Zaber ítare ziyót fo, iyót age fiça foribó. Fiçiyóre tui Rohingya ólor biruddé hotá hoibolla, Rohingya ólore fetna, fesad, hoijja, zogra toiri gorai dibolla, gurufe gurufe Rohingya ólor bonnai goríbolla, tore hodún thiañ Mog bagiye diye. Ho thiañ beton der en hoi ítare fiçiyóre hotá en bair gora foribó. Noóile íte fiça no háile uzu no óibo. Íte óilde Rohingya ólor gurufot ai guzore de. Íte haze baze honó zagat zai guzori no fare. Íte honó bála honó zagat foóñsi no fare. Ítare tuáñra honó zibonor mazé tripol RCr boiçókot deikkó né? RRCr boiçókot deikkó né? Kemfor boiçókot deikkó né? Dhaka honó boro boro nomainda ólor boiçókot deikkó né? Dec bidecót honó boiçókot deikkó né? Honó boiçókot boiccé de Rohingyar fokké. Éilla ekkán sabut fromanó tuáñra umong tumong, ó Mog Zaber hoódde ítare no faiba. Kiyá íte asóle no goré de. Ítar ham óilde Mog bagi ólor beton no hái, Rohingya ólor biruddé fetna toiri gorón. Tóile étolla ítare tuáñrattú sini raká foribó. Íte Rohingya ólor bútore uggúa fuk goillé diya. Zeén ek dhep gusto rañdíle 500 maincé hái faribó. Ére zodi ek dhep íbar mazé aiyóre uggúa kuñire fesraf goré ba uggúa bilaiye fesraf goré ba ekkena faikána félai de kiyá háibo né? Samainno faikánálla 500 maincór hána nosto. Íte óilde faikána. E faikána íte 5000, 5 lak Rohingyar hána nosto goittó zadde. Étolla ítare tuáñrattú mar hámaijja sina foribó, íba Mog bagir dalal, íte Bangladecór hon zagat táke de, honnot táke de, ítare tuáñrattú bair gorí añáráre sóthik thíkana diya foribó. Tohón añára ítar biruddé news lekí, ítare 100-e 100 greftar goráiyum. Tóile ítare greftar goillé, íte hotodin dóri Mog bagir dalali gorédde, hodún thiañ beton hádde, asóle íte ki ham gorédde, already procacon bair goríbo. Procacone bair goríbolla ítar biruddé añí así. Ítar biruddé así. Ar kemfor mazé añí ói somosto osót ólor biruddé news goijjí, ar ze somosto osót ólor biruddé news goijjí, osót íba kintu ekkore dóngco ói giyói. Ar uçí boi hái no fare. Éilla íte osót, íte omanúic, ítar biruddé añí así. Kiyá íte fura Rohingya zatir bútore fetna golai der. Ítare tuáñra sini lo, e Zaber hoódde ítare, ebong ítare adá fiça, adá fiça asé de, adá fiça diya foribó ítare, no more fane de, moijja fiça no, adá fiça. Mani ítattú mittur ag foijjonto monot táke bang fiça foribó ítare.